Taman Surga Metropolitan. Colombo dahulunya dikenali dengan panggilan Ceylon. Ibnu Battuta dalam pelayarannya pada kurun ke-14 menemui pulau ini dan menyebutnya sebagai Kelumpu. Sejak 2000 tahun dahulu, Colombo sudah terkenal dalam kalangan perdagangan antarabangsa sebagai singgahan yang strategik. Daripada 22 juta penduduk Sri Lanka, hanya 10% yang beragama Islam. Namun sedikit berbakti mereka tewas ataupun lemah, sebaliknya lebih semangat untuk menyebarkan syiar Islam dengan cara mereka yang tersendiri. Di Colombo, saya menjejak Taman Syurga Metropolitan. Colombo Muslim is very developed people now. Is very good Muslim and good mosque there and good people in Muslim. Colombo is good city. Muslim means respect Muslim also. After the tiger problem, is Muslim is very happy in Sri Lanka. Is now in government is good. So Sri Lanka is now very intelligent people and Muslim is very developing. It's all same. Everyone is same. Sri Lanka is 4 kinds: Christian and Muslim and Tamil and Buddhist. I'm happy for many people coming happy in Sri Lanka, a natural place and good city. I am happy for Malaysian people, any country people coming there. I am very good. Yes, Colombo in masjid, many masjid and many developing. Another country helping the Muslims. Also mosque developing sadaqah, zakat, kurbani, anything. This Alhamdulillah is very developing in Muslims. Colombo is very specialist developing. Ekonomi Sri Lanka banyak bergantung kepada ekspor teh, kopi, kelapa, getah dan pelancongan. Kehadiran pelancong membuka sumber rezeki buat jutaan warganya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzir qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. Pertemuan saya dengan Abdul Hakam, seorang doktor muda berjiwa Islam, membuka lebih banyak perspektif tentang Colombo, khasnya berkaitan hal ehwal Islam. I'm a student in University of Peradeniya. I have come from the eastern coast of Sri Lanka. My village is Mardamune. It's a village from Ampara, and there are many students, many Muslim students in University of Peradeniya, and we are staying in the University Mosque of University of Peradeniya. There are students staying in the downstairs. There's a hostel, university hostel, that's only for Muslim male students. Many students now currently studying in University of Peradeniya in different faculties, Muslim students from Ampara. And there are lecturers also, many lecturers also teach here from Ampara. And it's now in Ampara the awareness of the study is now. Yeah, that's it's not like previous time. Now the awareness among the Muslims about the education is now much better than previous time. In previous time, they all relied on business. Usually, the Muslims in Sri Lanka is still they are doing business, and now they are going towards the education system more and more. Di Masjid Universiti Peradeniya menjadi saksi persahabatan saya dan juga Abdul Hakam, seorang pemuda soleh yang ingin berbakti melalui ilmu dan juga Islam untuk masyarakat. Hakam, this is for you from Malaysia. Maybe you can try to wear it. It's from Malaysia. Yeah. Abdul Hakam kemudiannya menceritakan saya ke Ampara, 325 km dari Colombo,
jauh dari metropolitan. Di sini terselah sisi indah negara kepulauan di Lautan Hindi ini. Kawasan yang pernah dibadai tsunami besar pada tahun 2004 ini sudah mula membangun, biar warganya masih menyimpan duka kepahitan bencana alam penuh tragis. Lebih 38,000 nyawa terkorban dalam musibah yang amat dahsyat. Tsunami yang berlaku pada 2004 mengorbankan ribuan nyawa di Sri Lanka, termasuklah di kawasan kampung ini. Ribuan telah pun terkorban, hilang tempat bergantung dan ramai menjadi anak yatim. Namun dengan adanya bantuan pelbagai pihak, rumah yang selesa kembali dapat dibangunkan untuk mereka mencipta keluarga yang bahagia. Biarpun kehilangan orang yang tersayang, namun kebahagiaan dan cahaya kehidupan kembali bersinar di bumi Sri Lanka ini. Rumah, teras kehidupan keluarga bahagia. Dengan segala bantuan yang diberikan ini, kehidupan lebih bererti, walau kadangkala trauma dan tragis sukar untuk dilenyapkan. Perlahan-lahan, bantuan daripada organisasi seperti Islamic Relief membuka sinar untuk meniti kehidupan dengan reda dan ikhlas. Di sini tercipta kebersamaan saat sukar dan senang. Tujuan kita adalah untuk membina semula kehidupan dan peradaban, dan dia terbagi kepada beberapa sektor-sektor kemanusiaan. Kalau kita tengok pada hari ini, dua sektor yang kita boleh lihat. Yang pertamanya ialah tempat tinggal ataupun tempat perlindungan yang sesuai. Yang sesuai, yang boleh maknanya menjaga juga dari segi maruah dan juga kata orang tu harga diri seorang manusia. Yang keduanya adalah aspek psikososial. Hanya dengan permainan balance begini pun boleh menghiburkan mereka. Dan kalau kita lihat di belakang kita ni adalah mereka yang terkesan hasil daripada tsunami pada tahun 2004. Apa yang mereka perlukan ialah satu benda yang boleh menghiburkan mereka, memberikan harapan untuk mereka meneruskan kehidupan mereka. Kalau kita tengok rata-rata masyarakat di Sri Lanka ini, mereka sangat peramah. Mereka mudah tersenyum dan saya berpandangan tengok dari segi tingkah laku dan budi bahasa mereka pun adalah orang yang lembut. Mereka mudah mesra kepada orang seperti kita, kepada orang luar. Dan apatah lagi apabila mereka mendapat tahu bahawa Islamic Relief Malaysia dan rakyat Malaysia sendiri merupakan antara mereka yang terlibat di dalam membantu membina kehidupan mereka. Okey, dari segi keperluan utama kalau kita lihat antaranya ialah pendidikan. Sangat penting pendidikan. Of course ada rumah-rumah yang tidak mempunyai saluran air dan juga saluran pembentungan, ya. Kita panggil Watson. So itu yang kedua, dan yang ketiganya ialah dalam bentuk makanan. So itu tiga perkara yang kita lihat diperlukan sangat. Dalam masa yang sama, kita juga mula melihat aspek-aspek di mana mereka memerlukan modal untuk membuat perniagaan sendiri, ya, bagi meneruskan kehidupan mereka. Jadi ini kita panggil sebagai sustainable livelihood. 4 benda yang kita nampak diperlukan sangat-sangat di Sri Lanka. Ampara, sebahagian besar penduduknya kaum Tamil beragama Islam. Hidup di sini sentosa setelah kegetiran konflik perkauman sudah terkubur dari sejarah. Now is a very good situation in Sri Lanka. Before this is 5 years, 6 years is before this problem, but now Alhamdulillah is good in Sri Lanka situation is government. Situation is before 89 to 2004, 5 and that problem. But Alhamdulillah now everything is fine in my country. Everything is normal. Anyway, anytime going and return, no problem. But before, anyone going, no, sometime no come back in the house. This problem is still. So Alhamdulillah, it's fine. And we are coming in. My baby is also Sri Lanka. His baby is very happy with your relief, Islamic relief coming there, and very enjoy with the people and is care with the people, and is very care the people is my country in Sri Lanka all. Any place in there is poor people, but happy in the anyway happy there, because with family the people is very happy. Poor people, but not thinking about many things want, but he's poor but happy in the home. Anyway, I will see the place.
Bahagia walau sederhana, mereka tidak keluh kesah memikirkan bagaimana hari esok kerana tumpuan hanya untuk hari ini untuk disyukuri. Muhammad Ibrahim Sabri, Country Representative Islamic Relief Sri Lanka. Islamic Relief has established its office in 2004 and it has been working all over the years, and we have been involving in many sectors like WASH and education and livelihood and orphans sponsorship and seasonal project like Qurbani Ramadan Akika and Akika Eid gifts. So we have been doing all these projects for the vulnerable people, and you know that Sri Lanka is a third world country and the poverty is high comparative to the other Western and other countries, Middle East countries. So the vulnerability and the needy people are high, so we have to work very hard and we have to reach more people. But with the limited resources, we are doing as much as we can. It's about 8 to 10% is a Muslim out of the total population around 22 million. It's easy to be a Muslim, so government has provided all the rights like for the other communities. So equal rights has been given. We have all the facilities like education. So there is no any problem being a Muslim in Sri Lanka. Yeah, we are trying our best to reach the most vulnerable people, and we do work with all communities since all the communities are mixed together. So, and for example, for project like Akika and Qurbani and Zakat, which is straight away goes to the Muslim as per the Sharia. But other projects like education, other things, we try to cover all the communities in a fair basis. Begitu tenang ampara antara wilayah Sri Lanka yang indah dengan panorama semula jadi ciptaan ilahi. Di sini, alam bagaikan terapi yang merawat kekusutan minda. Sebagai mukmin pula, alam menjadi wadah untuk memikirkan kekuasaannya. Gabungan alam dan budaya tradisi memberi inspirasi kepada pelancong dan bekalan terbaik untuk mereka bawa pulang sebagai koleksi berharga dalam foto dan video yang begitu indah. Pondok kecil memproses benang antara yang mencuri tumpuan. Selain memberi peluang kepada penduduk tempatan untuk mencari rezeki, ia juga simbolik betapa warisan turun-temurun dipelihara dengan sebaiknya. Di sini, lahirnya mereka yang mencari rezeki dengan penuh ikhlas. Di sini, tempat untuk melakar kreativiti. Di sini, berpadu kudrat sebagai sebuah pakaian keindahan tradisi. Di sini, warna indah Sri Lanka. Di sinilah mengalir keringan untuk mencari rezeki. Firman Allah yang bermaksud orang-orang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah, hati menjadi tenteram. Surah Ar-Ra'd ayat 28. Di sebuah desa yang jauh dari kekalutan metropolitan, saya temui sebuah kehidupan yang serba sederhana. Saya terpandang seorang ibu bersama anak kecil mengambil air di telaga untuk keperluan harian. Secara spontan, jiwa ini terpanggil untuk mengenali wanita ini, biar tanpa sepatah kata kerana masalah komunikasi yang membataskan bicara. Dari penglihatan dan pengamatan, saya dapat membaca wanita ini pasti seorang ibu yang misali. Kudratnya sebagai seorang ibu dan wanita desa pasti luar biasa. Bukan senang ya. Setempayan ni pun, tetapi mereka terpaksa menaiki rumah yang agak tinggi ya. Terpaksa mendaki kawasan yang berbukit demi kehidupan seharian mereka untuk air bersih. Ketika diri ini pertama kali merasakan pengalaman begini, wanita ini laju mendaki cerun ke rumahnya. Pertama kali ke rumah ini, dapat dirasakan aura teduhan kasihnya.
Seperti terdetik di hati, ada syurga indah di rumah ini. Anak-anak wanita yang memperkenalkan dirinya sebagai Aziza ini nyata terdidik dengan akhlak dan budi pekerti. Paling penting, anak-anaknya diasuh dengan budaya Al-Quran. Kekaguman saya tidak terhenti di situ. Ibu ini berbangga dapat berkongsi kejayaan anak-anaknya khasnya dalam bidang agama. Ada yang bijak berpidato, mengaji Al-Quran, hafazan dan sebagainya. Di rumah yang sempit ini, saya dapat rasakan suatu getaran. Di belakang rumah berhampiran reban ayam ini, tempat mereka untuk mengasah ilmu Al-Quran. Di sini mereka belajar tentang ilmu. Di sini mereka berpadu sebagai sebuah keluarga berteraskan iman. Ada gedung ilmu yang bersinar. Walau tampak suram dalam kesamaran senja, ia tetap bercahaya. Di sini saya berbangga dapat melihat dan mengenali wajah suci anak-anak Aziza, Akbar, Mubarak, Ali dan Tashrina. Al-Quran fasih di bibir mereka. Rupa-rupanya wanita yang saya bantu secara spontan di masjid itu tadi adalah seorang wanita yang kaya. Bukan kaya dengan harta benda dan kemewahan, tetapi kaya dengan ilmu dan perjuangan. Walaupun miskin, di belakang rumah mereka tepi rebak ayam dibina sebuah madrasah khas untuk dalami ilmu dan Al-Quran. Ini suatu yang cukup indah. Di sebalik kemiskinan, ada sebuah taman syurga. Sabda Rasulullah yang bermaksud, barang siapa berjalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan baginya jalan ke syurga. Barang siapa memberikan petunjuk kebaikan, maka baginya akan mendapatkan ganjaran seperti ganjaran yang diterima oleh orang yang mengikutinya dan tidak berkurang sedikit pun hal itu dari ganjaran orang tersebut. Jika anak Adam telah meninggal dunia, maka terputuslah amalnya kecuali 3 perkara: ilmu yang bermanfaat, sedekah jariah, dan anak yang soleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk diberi kebaikan, maka orang itu lalu memperdalam ilmu agama Islam. Hadis riwayat Muslim.